Prynhawn da, a chroeso cynnes i bawb i'r gwasanaeth Prynhawn ac i bawb sy'n ymuno ar y ffrwd byw. Gwasanaeth heddi o dan arweiniad Alun a bydd Angor Grangetown yn cwrdd yn Bay Church am 4. Mae nifer o weithgareddau yn ystod yr wythnos. Dydd Llun am 1:30 fory, pwyllgor trefnu dathlu'r 200 yn cyfarfod ar Zoom. Nos yfory am 7:30, cwrdd gweddi, yma a hefyd ar Zoom. Dydd Mawrth, ffrindiau bach am 9:30 y bore yn y neuadd yn y cefn. Dydd Mercher, bydd tîm o Ebenezer yn gweini bwyd yn y gornel glud, Bethan, Enfys ac Alun yr wythnos yma. Dydd Iau, am 11, mae'r pwyllgor Elusen yn cwrdd yn Coffi Lab Gyferbyn yn yr Eglwys Newydd. A dydd Sul nesaf mae'r gwasanaethau am 10:03 yn ôl yn Harfer, Cen yn y bore ac yma yn y Prynhawn. Mae 2 gyhoeddiad rhag blaen ynglyn â wythnos weddi dros undod Cristnogol. Yn gyntaf, Cyngor Eglwysi'r Eglwys Newydd yn cynnal oedfa ddwyieithog yn Eglwys Teilo Sant. Prynhawn dydd Sul nesaf y 19 Ionawr am 4:30 a bydd Alun yn cymryd rhan yn y gwasanaeth dwyieithog. Yna nos Fercher yr 11 ar 20 Ionawr, mae gwasanaeth yng Nghapel Mini Street am 7 o'r gloch, eto yn rhan o wythnos weddi dros undod Cristnogol. Ac yn ola, mae calendr Ebenezer ar gyfer eleni ar werth yn y cyntedd. Os chi heb gael eich copi, bachwch copi, maen nhw'n 10 punt yr un, a mae'r elw mynd i'n elusen i eleni, sef y Samariad. A dyna cyhoeddiadau, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr i Petra am y coeddiadau. Digon i wneud yn ystod yr wythnos nesaf. Croeso cynnes i chi ar yn rhan i hefyd. Braf cael eich cwmni chi. Testyn cyffredinol yr oedfa ydy y brenin. Y brenin oedd rhywbeth wedi ynghyffwrdd i'n ystod yr wythnos. Ac fe ddaw i'r amlwg pan fyddan ni'n edrych ar un o'r salmau. Dwi am ddarllen o Salm 95. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd. Rhowch floedd o'r foledd i graig i'n hiachawdwriaeth. Down i'w bresenoldeb a diolch gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl. Oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr goriwch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef y mae dyfnderau'r ddeiar, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr, ac ef a'i gwnaeth. Ei ddwylo ef a greodd y sychdir. Dewch, addolwn ac ymgrymwn, plygwn i'n gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth, oherwydd ef yw ein Duw, a ninnau'n bobl iddo a defa ei borfa. Cydweddiwn. Dadnefol wrth i ni gychwyn ar yr oedfa, fe gyflwynwn y cwbl yn ei grynswth i dofal di. Gan ddeisif eto am fendith a phresenoldeb a chyffyrddiad yr ysbryd glân i'n tywys ni yn ystod y munudau hyn. Wrth i ni ddarllen o dair, da ni'n gweddio y byddwn ni'n deall ac yn ymateb i'r gair hwnnw. Wrth i ni glywed am yr arglwydd Iesu, y bydda ni'n cael yn cyfareddu unwaith eto mewn diolchgarwch a mawl i ti. Wrth i ni ganu'r emyna, y bydd na gan ddiddarfod yn cychwyn yn yn henidia, yn y fan yma gogoniant i ti, ac y fydd yn parhau hyd dragwyddoldeb ei hun. Bendithian chwiorydd am brodyr ledled y byd sydd yn dy ganmol di yn awr, ac yn gwasanaethu dy deyrnas yn y ddynoliaeth anghennus hon. Cliw yn gweddi, yn enw Iesu. Amen. Gawn ni ganu yr emyn felly carodd Duw wrth rychau, anhawddgara rioed a fi, yr emyn cyntaf.
Psalm 72, gweddi dros y brenin, gan Solomon. O Dduw, pwr gallu'r brenin i farnu'n deg, a gwna i fab y brenin wneud beth sy'n iawn. Helpa fe i farnu'r bobl yn ddidiau, a thrin dy bobl anghennus yn iawn. Boed i'r mynyddoedd gyhoeddi heddwch a'r bryniau gyfiawnder i'r bobl. Bydd e'n amddiffyn achos pobl tlawd, yn achub pawb sy'n ac yn cosbi rhai sy'n ei cam drin. Bydd pobl yn daddoli tra bydd haul yn yr awyr, a lleiad y goleuaf o un genhedlaeth i'r llall. Bydd y glaw man yn disgyn ar dir ffrwytlon, neu gawodydd trwm yn dyfrhau'r tir. Gwna i gyfiawnder lwyddo yn ei ddyddiau, ac i heddwch dynyddu tra bod lleiad yn yr awyr. Boed iddo dirnasu o fôr i fôr ac o'r afon Euphrates i ben draw'r byd. Gwna i lwythau'r anialwch blygu o'i flaen, ac i welynion lyfur llwch. Bydd brenhinoedd Tarsis a'r ynysoedd yn talu trethi iddo. Brenhinoedd Sheba a Seba yn dod â'r hoddion iddo. Bydd y brenhinoedd i gyd yn rhoi flaen, a'r cenhedloedd i gyd yn ei os, a'r tlawd sydd heb neb i'w helpu. Mae'n gofalu am y gwan a'r anghennus, ac yn achub y tlodion. Mae'n ei rhyddhau nhw o ofael gormes a thrais. Mae ei bywyd nhw'n werthfawr yn ei olwg. Hir oes iddo. Boed iddo dderbyn air o Sheba, boed i bobl weddio droston ddi baid a dymuno bendith Duw arno bob amser. Boed digonedd o yd yn y wlad, tyfu hyd at ben y mynyddoedd. Boed i'r cnydau lwyddo fel coed Libanus. Boed i bobl y trefi ffynnu fel glaswellt. Boed iddo fod yn enwog am bys, a boed linach aros tra bod haul yn yr awyr.
boed i bobl gael ei bendithio trwyddo, ac i genhedloedd weld mor hapus ydy e. Bendith ar yr arglwydd Dduw, Duw Israel, yr unig un sy'n gwneud pethau rhyfeddol. Bendigedig fyddai enw gwych am byd, boed i'w ysblander lenwi'r byd i gyd. Ie, amen, Dafydd fab Jesel. Da ni diolch i Bethan am y darlleniad o'r Salm 72 sydd yn sôn am y brenin. A gawn ni ar ôl y trywydd yno pan fyddai'n cael cyfnod o esbonio Salm 72. Diolch Bethan. Gawn ni blygu pen a throi at yr arglwydd mewn gweddi. Yr ydym yma yn dod ac ysbryd Crist chi'n helpu ni geisio dyn ddiragryth. Crist chi'n helpu ni geisio dyn ddiragryth. Plygwn mewn parchedig ofn. Plygwn mewn parchedig ofn oherwydd dy fod ti yn dduw holl alluog. Oherwydd dy fod ti yn dduw holl alluog. Yn dduw sydd â phob grym a phwer yn ei ddwylo. Plygwn ger dy fron oherwydd dy fod ti yn dduw perffaith a glân a dilychwyn. A ninnau yn lwch y llawr, yn feidrol, yn fethedig, yn ddarfodedig ac yn bechaduriaid. Plygwn ger dy fron arglwydd, oherwydd mai ti yw Duw gras. Felly carodd Duw wrth rychau, medda Gwilym Hiraethog, anheilyngaf fu erioed. Plygwn gan ddathlu'r gariad yn yr arglwydd Iesu Grist, a bod ni'n gwybod drwy yr Efengil, yn bod ni'n dderbyniol ger dy fron di. Nid oherwydd pwy ydan ni, nid oherwydd beth a wnaethon, ond oherwydd pwy yw yr arglwydd Iesu a'r hyn oll a gyflawnodd fe. Ac y parchedig ofn sydd yn calonna, da ni'n gwybod ger dy fron di ond bod ni'n ddiogel yng nghleder dy law. Oddi wrth bob perigl, oddi wrth pob gwendid, oddi wrth pob ymosodiad, a bod ni'n canfod dedwyddwch yn yr arglwydd Iesu Grist. Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sydd enw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Yn ystod yr awr hon o dad, derbyn y clod da ni am roi i ti, oherwydd bod ti yn frenin cyfiawn a rhyfeddol, teg a charedig, a dy fod ti'n ymestyn iachawdwriaeth i ni yn Iesu Grist yn ceidwad. Gofynnwn hyn yn ei enw ef. Amen.
Mae un o'r, be maen nhw'n galw nhw, filters i helpu. Yn benodol, mae Meryl Nielsen, o'n i sôn bora, mynd i ffwrdd am 6 wythnos i Seland Newydd, a mae hi wedi bod yn mynd i mewn am hanner awr i dorri y ffrwythau yn y gegin. Doedd hi ddim yn mynd ac yn aros fel y cyfryw. A pe tasa rhywun yn gallu cynorthwyo yn achlysurol i wneud hynny ar fora dy Mawrth 10 tan hanner awr 10, mi fydda yr cydlynydd Rachel Jones yn ddiolchgar iawn. Drwch chi roed eich enwa i arfon os y gallwch chi helpu. Dewch i ni ganu yr ail emyn, henffych i enw Iesu gwyw, syrthied o'i flaen angylion Duw. Rhowch iddo'r parch holl dyrfa'r nef, yn arglwydd pawb coronwch ef. Gawn ni gydweddio. Arglwydd dan ni am gyflwyno yn gweddia o iriolaeth ger dyfrond i y prynhawn yma. Dan ni'n gweddio dros y byd hwn a'i gyflwr, yn ymwybodol o'r ymladd a'r dryswch gwleidyddol sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Ac gofyn y byddi di yn ymyrryd drwy'r ysbryd glân ac arweinyddion, rhyfelgar, trachwantus ac anoeth ein cenhedloedd, sydd yn gweithredu mewn anghyfiawnder ac nid mewn cyfiawnder. Clyw yn cri am heddwch yn y dwyrain canol, yr sefyllfa unwaith eto yn fregus, a chasineb yn cael y gwrthdaro yn hytrach na chymod rhwng cenhedloedd a'i gilydd. Dyro warineb i'r dynion hynny sydd yn ymddwyn mor anwar tuag at ei cydyn. Amddiffyn y bobl hynny sydd yn ddi amddiffyn
Rho dy freichiau o amgylch y tlawd, yr anghennus, a'r rhai sydd yn cael eu herlyd. Gwyddom nad dewyllus di ydy'r hyn sydd yn digwydd, a fod y graith yma o gwymp fy ngardd Eden yn effeithio mor handwyol ar y byd, ar galonnau unigolion, ar lywodraethau ac arweinyddion, ac ar dy greadigaeth di dy hun. Ti'n da heddwch, yr heddwch sydd yn cael ei ddangos yn yr arglwydd Iesu, sydd mae pobl yn fodlon plygu glin, ac i fadda ac i weddio dros ei gelynion, a fod y faddeuant di yn mynd i'r eithaf, y tu hwnt i'n deallusrwydd ni. Gweddiwn dros y cleifion, y rhai hynny sydd mewn ysbyty heddiw yma, y rhai hynny sydd dan law meddygon, y rhai hynny yn ffrindiau ac yn aelodau sydd yn derbyn moddion a thriniaeth yn gyson o fus i fus. Bydd yn agos at yr henoed, y rhai hynny sydd mewn oedran teg erbyn hyn, a y blynyddoedd yn gadael i ôl arnyn nhw. Da ni'n meddwl am y rhai hynny sydd yn dryslyd i meddyliau, a'i cof unau wedi pallu neu cof yn pylu ar hyn o bryd. A'i cyflwr o arglwydd yn rhoi pwysau mawr ar deulu yn aml iawn, yn ei gofal ac yn ei cariad tuag atyn nhw. Bydd yn agos at bob aelod o deulu sydd yn gorfod bod yn ofalwr 4 awr ar 20, yn gweini ar y rhai hynny sydd yn anhwylus yn eu plith nhw ac yn gwneud hynny mewn cariad. Ond eto mae yna rwystredigaethau, mae yna flinder yn perthyn i'r gofal hwnnw. Da ni'n gweddio dros sector gofal yn cymunedau ni ac am yr cyfrifoldeb ychwanegol sydd yn cael ei roi arnyn nhw wrth iddyn nhw geisio i wallu yr anghenion, i ofalu dros y bregus a dros yr henoed yn ein plith. Fe gofiwn am yr rhai hynny yn cymunedau sydd yn wan ac sydd yn ddiamddiffyn. Da ni'n meddwl am yr digartref yma yng Nghaerdydd. Troedio ystrydoedd yn byw o gadair i gadair, o fflat i fflat, o ddrws siop i ddrws siop. Nid i roi ners a gweledigaeth i ni weini ac i ofalu drostyn nhw. A da ni'n cofio'n arbennig am waith gornal glud ar hyn o bryd, a'r cydweithio da sydd yn digwydd rhwng yr eglwysi Cymraeg mwyn gwasanaethu yr elfen hon o fewn yn cymdeithas. Bendithia rhai sydd yn cydlynu y gwaith, bendithia yr holl wirfoddolwyr, a dyro ysbryd iach a dymunol bob tro y bydd y gornal glud yn gwahodd yr anghennus i'w plith. Fe weddiwn hefyd dros yr ymgeiswyr lloches yma, yn benodol yn Ne Cymru ac yn Nghaerdydd. Yr rhai hynny llawer ohonyn nhw sydd wedi gorfod ffoi o'i mamlad oherwydd trais, oherwydd bygythiad, oherwydd i bod nhw'n rhan o leiafrif sydd yn cael ei dirmygu gan eu cyd-ddinasyddion. Ac unwaith eto, boed i ni fel dinas ac fel cymuned bod yn barod i'w gwasanaethu hwy. Darnefol, deheuad dwfn yn calonna ni o wythnos i wythnos. Ydy am adnewyddiad ysbrydol yng Nghymru. Y bydd y dystiolaeth Gristnogol yn grymuso, y byddi di yn bendithio yn tystiolaeth dros yr arglwydd Iesu Grist. Y byddwn ni'n cyrraedd pobl newydd, yn deuluoedd a ieuenctid a phlant, fel y byddan nhw'n dod i gliw yr Efengyl, ac yn cael cyfle i gredu a dod yn ddisgyblion i'r arglwydd Iesu. Gliw yn gweddi dros ein gilydd, dros ein teuluoedd lle bynnag maen nhw heddiw,
Y rhai sydd yn byw dan yr un to â ni, a'r rhai sydd ar wasgar ledled y byd. Gofynnwn yn enw Iesu Grist ein harglwyr. Amen. Mae'n te, si chydig bach yn gryg y fanna. Felly dwi'n mynd i siarad yn ddistawach. Fe ddarllenod wrach sa cael rhyw lymad o ddŵr yn reit neis. Yr hen anwyd na sy'n cydio mewn rhywun ac yn para. Diolch Jill am wythnosa. Fe ddarllenod Bethan o Salm 72. A dwi am gyflwyno chydig enwau i chi wrth feddwl am y salm. Dyma'r enwau: Vladimir Putin, Ayatollah Ali Khamenei, Benjamin Netanyahu a Donald Trump. Fe ddigwyddodd rhywbeth yn ystod yr wythnos dwytha nath ysgogi'r ychydig sylwadau yma. Diolch Jill. Ar y ddyrchog. Jill yn dweud, y cwpan o sosar yma gwynidogion ni fod i yfod allan ohonyn nhw. Nid myg. A dyma arlywydd America, y dyn gorffwyll yma, Donald Trump, yn penderfynu herwgipio prif weinidog Venezuela. A penderfynu wedyn y bydda America'n rhedeg y wlad honno. Ac yn meddwl am ddyn hunandybus, hif ac anghyfiawn ydy Donald Trump a'i debyg. Yn gweithredu yn anghyfiawn, yn gweithredu'n groes i ewyllus Duw, ac yn gwneud pethau anghristnogol. A maen nhw'n bobl beryglus yr arweinyddion hyn. Mae'n gyfnod peryglus ar hanes y byd ac ar hanes dynoliaeth oherwydd yr hyn sydd yn digwydd. A pan ydych chi'n meddwl am Putin, mae'n rhyfan beth bach ydy Putin yn Gymraeg. De? Putin bach. Putin. A Donald Trump. Mae'n frawychus iawn i bod nhw'n honni i bod nhw'n Gristnogion. A nes i edrych dros dymor Nadolig ar fideos byrion o Putin yn mynd i eglwys Uniongred, yn cael ei fendithio gan yr offeiriad eglwys Uniongred Rwsiaidd yn y fan honno, oll yn ei lifrau godidog. Ac yna Putin yn anerch criw bach oedd yno, yn cynnwys milwyr. Ac yn sôn am y milwyr yn cyflawni gwaith Duw, oherwydd i bod nhw'n amddiffyn y famwlad Rwsia fawr, ac yn mynd mewn i Ukraine mwyn arbed gwladwriaeth Rwsia. Ac oedd o'n siarad yn hyderus fel un o ddiadell yr arglwydd Iesu Grist, fel un o bobl Dduw ei hun. Ac yna mae gennych chi Donald Trump sydd yn rhyw dwtio i gap i'r ffydd Gristnogol. A mae yna lyniau reit enwog fideos o Donald Trump yn cael ei urddo fel arlywydd ac arweinyddion Cristnogol asgell dde America yn cowtywio o flaen yr arlywydd yma. Yn dymuno bendith iddo fo ar ei arlywyddiaeth. Ond y drwg ydy bod rhain yn honni bod nhw'n Gristnogion, ond dydy hymddygiad, dydy ffrwyth i bywydau nhw ddim ar unrhyw gyfri yn adlewyrchu yr hyn da ni'n weld yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae rhaid ni fod ar yn gwyliadwriaeth fel Cristnogion yma yn y gwledydd Prydain erbyn hyn, oherwydd fod na duedd wleidyddol asgell dde yn cerdded ar strydoedd dinasoedd, yn cario croesau fel croes gadwyr, yn deud gwlad Gristnogol ydy Prydain, a tydi ymgeiswyr lloches a phobl o grefydda ac o genhedloedd eraill
ddim i fod wedi ddod yma. Dych chi'n gwlad Gristnogol ydy hon, a mae hynny'n golygu yn bod ni'n eithrio pawb arall sydd yn wahanol i ni. Ond wrth wneud hynny, maen nhw'n gwadu rhai o sylfaeni'r ffydd Gristnogol. A dyma da ni'n weld yn y disgrifiad o Salm 72 o frenin sydd yn rhyngu bodd Duw. Duw yn unig awyr be fydd yn digwydd ym Mhrydain yn ystod y blynyddoedd nesaf. Ond dwi'n gwybod hyn i fod o'n galw arna ni fel Cristnogion i fod ar yn gwyliadwriaeth, i sylweddoli be di'r dysgeidiaeth Beiblaidd ynglyn ag arweinyddion, ac i sefyll dros gyfiawnder a gwirionedd fel mae o'n cael ei gyflwyno yn yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Mae Paul yn rhoi arweiniad i Gristnogion yn y llythyr at yr Hifeiniaid yn yn hagwedd tuag at awdurdoda, penod 13. A mae Paul yn ysgrifennu fel hyn. A mae rhaid i bob un ymostwng i'r awdurdod sy'n ben, oherwydd nid oes awdurdod heb i Dduw ei sefydlu. Ac y mae'r awdurdodau sydd ohoni wedi sefydlu gan Dduw. Am hynny, y mae'r sawl sy'n gwrthsefyll y fath awdurdod yn gwrthwynebu sefydliad sydd o Dduw. Ac y mae'r cyfryw yn sicr o dynnu barn arnynt ei hunain. Y mae'r llywodraethwyr, a dyma'r amod sydd yng ngosodiad Paul, y mae'r llywodraethwyr yn ddychryn nid i'r sawl sy'n gwneud daioni, ond i'r sawl sy'n gwneud drygioni. A wyt ti am fyw heb ofni'r awdurdod, gwna ddaioni a chei glod ganddo, oherwydd gwas Duw ydyw, yn gweini arna ti dylés. Ond os drygioni awn ei, dyli tofni, oherwydd nid i ddim yma'n gwisgo cleddyf. Gwas Duw ydyw, dialydd i ddwy'n digofaint dwyfol ar ddrwg gweithredwyr, felly y mae'n rheidrwydd arnom ymostwng, nid yn unig o achos y digofaint, ond hefyd o achos cydwybod. Dyma pam hefyd yr ydych yn talu trethu, oherwydd gwasanaethu Duw yma i'r awdurdodau wrth fod yn ddyfal yn y gwaith hwn. Talwch i bob un ohonynt beth bynnag sydd yn ddyledus, boed dreth, boed doll, boed barch, boed anrhydedd. Felly mae Paul yn annog Cristnogion i fod yn llawn parch tuag at awdurdoda yn gwledydd ni, y gwleidyddion sydd yn yn harwain ni. Ond mae yna amod yna, oherwydd i bod nhw yno i ddychryn y drwg gweithredwyr, ac i amddiffyn y rhai hynny sydd yn cyflawni daioni. Felly pan fo'r awdurdoda hynny, neu pan fo'r gwleidyddion hynny yn hyrwyddo y drygionus, ac unai yn camdrin y rhai hynny sydd yn ddaionus, maen nhw'n gweithredu yn groes i'r awdurdod mae Duw yn rhoi iddyn nhw. Ydych chi'n gweld y dailema yn y darn? Os ydy arweinyddion gwlad yn ddrwg, yn gwneud drwg, yn cosbi pobl ddiniwad, yna, da ni'n gorfod sefyll i fyny. A da ni'n dweud, mae'r gair Duw yn dweud bod chi'n amddiffyn y daionus, dydach chi ddim. Ac felly, da chi'n groes i'r awdurdod mae Duw wedi roi i chi wrth weithredu fel arweinyddion cenedl. Weithiau mae'r darn yma'n cael ei ddefnyddio i gyfiawnhau, cowtywio, i ymddygiad, gwarthus a drwg arweinyddion gwledydd. Dydy o'm yn deud hynny. Dydy o ddim yn deud hynny. Mae o'n amodol ar ymddygiad y rai hynny sydd yn arwain. Pan mae brenhinoedd neu gwleidyddion yn cosbi y drwg a chefnogi'r da, mae'n rhaid i bobl Dduw wrthwynebu gan ddangos iddyn nhw i bod nhw'n gweithredu yn anghyfiawn. Ac wrth gwrs, diolch i'r drefn, mae Cristnogion wedi gwneud hynny dros y milenia. Does dim ond rhaid cyfeirio at bethau fel caeth wasanaeth, oedd yn cael ei hyrwyddo a'i gymeradwyo gan lywodraethau ledled y byd. Ond mae Cristnogion yn gweithio flwyddyn ar ôl blwyddyn i ddyddymu gwaith wasiaeth.
Dros 30 mlynedd y gweithiodd William Wilberforce, y Cristion o'r Clapham-Sec, i ddileu cais wasiaeth. Gwrthwynebu'r llywodraeth a'i threfn. Ac yn y diwedd, fe ddaeth cyfiawnder. Ar diwrnod ar ôl i y Trump, mae herwgipio Nicolas Maduro ar lywydd, beth bynnag ydi hanes o, allwch chi gyfiawnhau bob math o bethau. Nes i ddarllen Salm 72. O'r llyfr bach glas, gair y dydd. A pwy oedd wedi darparu y darlleniadau fis yma'n Cynan Llwyd? Un o'n diaconiaid ni. Mae fi'n meddwl yma Dyw yn trio deud rhywbeth wrtha fi yma. A pan da chi'n teimlo arweiniad Dyw ar ysbryd, da chi'n gofod gweithredu arno fo. A mae Salm 72 yn fendigedig o bethau yn ei darllen i'n hyfryd. Oherwydd mae o'n sôn am frenin sydd yn gweithredu yn ôl ewyllus Dyw. A dwi'n codi jyst rhai pethau, 3-4 peth, yn sydyn allan o'r salm sy'n ddisgrifiad o frenin cyfiawn. Mae'r salm yn cychwyn o Dduw, rho dy farnedigaeth i'r brenin, a sgyfiawnder i fab y brenin. Bydde di ddoddarnu dy bobl yn gyfiawn a thrai anghennus yn gywir. Chi'n gweld natur y brenin yn ôl gair Duw. Mae o'n frenin cyfiawn, mae o'n gofalu dros yr anghennus. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Da ni weld hefo rhywun fel Donald Trump. Mae ganddo fo'r llu ais yma sydd yn mynd o gwmpas America yn chwilio am bobl o dras gwahanol. Dwi'n gwybod pam bod pobl dynion gwyn yn meddwl na nhw ydy'r gwir Americaniaid o feddwl be nathon ni. Ac oedden ni'n rhan ohono fo i'r brodorion yn America. A mae gynno fo'r llu yma yn mynd o gwmpas tu allan i ysgolion, tu allan i eglwysi, yn herwgipio pobl, maen nhw'n meddwl y dylid i cosbi a'i hel allan o'r wlad. Mae'r salm yn disgrifio brenin sydd yn gyfiawn ac sy'n barnu'n deg. O Dduw, rho'r gallu'r brenin i farnu'n deg, a gwna'i fab y brenin wneud beth sy'n iawn. Helpa fe i farnu pobl yn ddi-duedd a thrin dy bobl anghennus yn iawn. Boed i'r mynyddoedd gyhoeddi heddwch a'r bryniau gyfiawnder i'r bobl. Y pwyslais cyntaf am y brenin cyntaf yma ydy fod o'n gyfiawn. Beth ydy cyfiawnder? Wel, yn fras, cyfiawnder ydy daioni moesol yn seiliedig ar degwch heilioni sy'n gwneud yn siŵr fod unigolion yn cael yr hyn sy'n ddyledus iddo fo. Ac wrth gwrs, da ni'n gweld y cyfiawnder yma yn yr arglwydd Iesu Grist. Ddown ni yn y diwedd at y ffaith na'r brenin perffaith ydy Iesu Grist ei hun. Mae gladweinydd da yn ystyried cyfiawnder fel rhan o'i gyfrifoldeb, sef bod pobl ar lawr gwlad yn cael tegwch, yn cael yr holl adnoddau ar gyfer gallu byw bywyd iach, diogel a di-drais. A da ni'n cymharu'r disgrifiad hefo Putin a Trump. Rhyfelgarwyr ydy'r rhain. Maen nhw'n gweld gwlad pobl eraill a maen nhw'n dweud, dwi'n ffansi yr olew sy'n y fan yna. Maen nhw'n edrych ar yr ynys las rwan a maen nhw'n dweud, mae yna lot o adnoddau naturiol yn y fan honno. A mae'n reit agos at America, beth am i ni ystyried cymryd y wlad honno drosodd. Nid cyfiawnder ydy sail i hymddygiad, ond hunanoldeb a thrachwant am ragor o bwer a rhagor o gyfoeth. Mor wahanol di Salm 72. Mor wahanol ydy'r brenin a'r gladweinydd yn y fan yma. Mae yna heilioni
Mae yna degwch. Mae yna gais fod y brenin yn barnu yn gywir ac yn gyfiawn. Yr ail beth sydd yn cael ei bwysleisio yn y salm yma ydy bod y brenin yn amddiffyn y tlawd a'r gwan. Da ni'n mynd ymlaen at adnod 4 yn y fan yma. Bydd e'n amddiffyn achos pobl dlawd, yn achub pawb sydd mewn angen ac yn cosbi'r rhai sy'n ei cam drin. Da chi gweld yr addfwynder sydd yn perthyn i'r brenin yma? Dydy o ddim yn hunan dybus ac yn troi'r dŵr i'w felin ei hun, ond mae'n edrych ar ei bobl a mae'n gweld clodi a mae'n ymateb i'r tlodi hwnnw gyda heilioni a gan fod yn ystyriol. Mae'n cael ei bortreadu fel un sy'n gwaredu'r anghennus, yn gwrando i llef ac yn torri grym y gorthrymwr. A mae yna bwyslais ar y dechrau ar yr heddwch yma. Bod y brenin yn dod â heddwch i'r tir. Nid rhyfela, nid ymosod, nid dinistrio, ond mae o'n dod â heddwch i'r tir. A dyna di trydydd y nodwedd y brenin, bod o'n teyrnasu yn eang, bod ei deyrnas o'n fawr, a fod o'n teyrnasu yn heddychlon. Gwrandwch ar yr adnodau. Gwna'i gyfiawnder lwyddo yn ei ddyddiau, ac i heddwch gynyddu tra'r bo'r lleiad yn yr awyr, boed iddo deyrnasu o fôr i fôr, ac o afon Eufrates i ben draw'r byd. Gwna'i lwythau'r anialwch blygu o'i flaen, ac i welynion lyfur llwch. Bydd brenhinoedd Tarsis ar ynysoedd yn talu trethi iddo, brenhinoedd Sheba a Seba yn dod â'r rhoddion iddo. Bydd y brenhinoedd i gyd yn plygu o'i flaen, a'r cenhedloedd i gyd yn ei wasanaethu. O fôr i fôr, pa emyn sgynnon ni yn y fan yna? Yr Iesu a deyrnasa'n grwn, o godiad hael hyd fachlyd hwn. Ei deyrnas a, o fôr i fôr, mae'n dyfynu o'r salm, tra byddo llewyrch, hael a lloer. Nodweddion y brenin, mae deyrnas o yn fawr, mae deyrnas o yn gyfiawn, mae deyrnas o yn llawn heddwch. A'r pwyslais ola, mae'n siŵr am yna 19 adnod, ydy bod y brenin hwn o dan fendith Duw, ac mae ganddo fo deyrnasiad dragwyddol. Mae'r salm yn gweddio, ac oedden ni gweld yn y diwedd, na Dafydd, fab Jesse, oedd wedi cyfansoddi y gweddia. Mae'n gweddio am hir oes, ffyniant a bendith barhaus ar y brenin. A mae enw i barhau cyhyd ar hael a'r cenhedloedd i gael bendith yn y brenin hwn. A mae'r salm yn cloi yn daclus efo moliant i Dduw, gan bwysleisio mae Duw yw ffynhonnell gwir o goniant y brenin. Mi ddarllen yr enw yna eto, oedd gen i ar ddechrau'r bregeth. Rai ffeindio'r dechrau. Vladimir Putin, Ayatollah Ali Khamenei, Benjamin Netanyahu, Donald Trump. Ydy'r salm yma'n disgrifio y brenhinoedd cyfoes yna? Dim o gwbl. Maen nhw'n bell oddi wrth yr hyn mae Duw yn ddisgwyl gan arweinyddion. Ond da ni'n gwybod hyn, fel pawb ohona ni, mi fydd y cymeriadau yma'n sefyll ger bron brawdle Crist, ac ger bron y barnwr, ac yn rhoi cyfri am ei ymddygiad gwarthus tuag at ei cyd-ddinasyddion, tuag at yr anghennus, a tuag at ei cyd pobl ar y ddaear yma, oherwydd ei trais a'i rhyfelgarwch, a'i trachwant am fwy a mwy. Ac wrth gwrs, mae hon hefyd yn broffwydoliaeth am y brenin mawr ei hun, sef yr arglwydd Iesu Grist. Gai ofyn i chi ar ôl i chi fynd adra,
ewch i Salm 72, darllenwch trwyddi eto i weld yr hyfrydwch sydd yn perthyn, a cymhwyswch y geiriau a'r rhinweddau a'r egwyddorion i Iesu Grist. Oherwydd mae'n broffwydoliaeth mae brenin fel hyn ydy'n brenin ni. Nid un treisgar, nid un trachwantus, nid un sydd yn llawn casineb, ond y brenin a ddaeth i'n byd yn llawn cariad, maddeuant, goddefgarwch, a'r un oedd yn dweud pethau rhyfeddol fel car delynion. Maddau'r bobl sydd yn pechu yn derbyn di. Paid a codi cleddyf yn ei herbyn nhw, oherwydd nid dyma yw fy ffordd i. Ac yn y breges ar y mynydd, da ni'n gweld yr egwyddorion yn glir yn dydan. Da ni'n gweld yr egwyddorion tragwyddol. Ac ym mywyd perffaith yr arglwydd Iesu, da ni'n gweld esiampl glir o'r hyn yw brenin sydd o dan fendith Duw. Iesu Grist. Gallu cofio enw nhw, mae'n hoff i fynd 60 am ydi. Vladimir Putin, Ayatollah, Benjamin Netanyahu, Donald Trump. Dwi'n gwybod pa frenin dwi'n mynd i ddilyn, a pha frenin dwi'n mynd i wasanaethu, a pha frenin sydd i angen ar yn byd ni. Mwyn i enw. Amen. A da ni wedi ganu am y newyddion da. Mae Iesu wedi cario'r dydd. Newyddion braf a ddau sy'n bro hwy heiddiant gael ei dwyn ar go. Mae'r Iesu wedi cario'r dydd. Caiff carchar orion fynd yn rhydd. Diolch.
Iawn, dwi wedi canu, byddai'n mynd yna i'r stalwm. Gawn ni rannu'r gras i gloi. Gras ein harglwyr Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chwi oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.